Diyos maray na aga po sa inyong gabos mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamiibi kang Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamiibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya, namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos, ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol, asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha. Pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, iyo ang ikawalong aldaw nin Misa di Gallo. Ang satuya pong mga mass sponsors, iyo po ang mga minasunod. Loretta V. Mancera, Lenly Rignon Lau, Emma A. Chan, Tess D. and family, Leo and Cynthia Ramos, Salome Riganya, Cheryl Fongo, Thelma Labro, Mario Roy Ramos, Nilo Noel Ramos, Zogoro Diona, and Emma Romero and family. Idulot man po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat ni Rosie B. Azofardo Cantara and family. Birthday blessings for Chessie Jan Hill. Kahagadan ni Jenny. For 45th birthday of Ann Rose Magay Polido. Kahagadan ni Aldwin. Pasasalamat ni Rene and Royce. Ni Mercy Abion Morante. For successful bar exam result ni Carla Ines Mojica Apenado. For 30th wedding anniversary of Romy and Ann Canvale family. For 6th wedding anniversary ni Mr. and Mrs. Daniel de la Torre. Pasasalamat ni Kimberly, asin ni Leo and Cynthia Ramos. Thanksgiving prayer for passing the final thesis defense ni Jami Marie Mayor. Pasasalamat ni Manny and Lorna Lavanda. Special intention for good spiritual, physical, and safety of family ni Rosie B. Alsopardo Cantara and family. For family, friends, and own healing by Jenny. Special na intention ni Naline Nolasco, Jemson Ronald Lee, Rowena Tan Lee, Bianca Louise Lee, Cheska Joy Lee, Judy Remelin Lee, Jacqueline Jose Tanyada, Christian Jenzon Tanyada, asin ni Christine. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Eduardo, kahagadan kang Mendoza family, Froilan ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, Isidoro asin Milagros kang Fedelino family, Victorioso kang Malaka family, Oscar Abrahan asin Eliza kang Imperial and D family, Eugenio ni Lerma Aycocho and family, Elmer Carena Elmar Charvin kang Ricafort asin Disgaya family, Karina asin Elmer kang ZD and Disgaya family, Aida kang Lauta family, All Souls ni Emma Romero and family, Fe asin Pacifico Jr.,
ni Hermenia A. Ramirez and family. All Souls ni Selfa Joqueno, Cristino ni Oliva Leron, Elizabeth asin Godofredo ni Ronnie Imperial and family. Asin sa kalag ni Jansin, nadulot ni Joe Villanueva and family. Ngunyan sa ikawalong aldaw kani sa Aguinaldo, sa pagkagurang ni Isabel asin Zacarias, sinda biniyayaan ni Sarong Aki, huli sa biyaya na namatean ni Isabel sa pagiging matinao kan Diyos, sa iyang inaranan an Aki Juan, na ang buot sabihon, ang Diyos matinao. Sa iyang pagkuyog sa tataramon kan anghel, nabuksan ang nguso ni Zacarias asin nagpahayag nin pag-omaw sa Diyos, na iyon awit na Benedictus. Ang sa indang pagtaraid na pano nin takot, nin huli sa mga tanda na ini. Nahiling ninda na ang kamot kan kagurangnan, yaon ki Juan, kaya nagsabi sinda, ano daw ang maabdan kan aking ini? Siring ki Isabel azin Zacarias, maging manlugod kitang bukas sa pag-ako kan mga ngangalasan kan Diyos sa satong buhay. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngarang kanama, sinaki singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, ipakisumaro ka Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang ako, tas tumakasalan, tangani magkano ko kitang magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y panibi sa kagurangan tang Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Rawayan sa Diyos sa kaitasan. Sa dagang katolinungan sa mga taong marayan mo, inumami ka, inurokyawi ka, sinasamami ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, unikan dakula mong pamurawayan. Kakurang na Diyos, aking langit ng kasamang makakamhan. Kakurang na aking bugtong ng Heso Kristo. Kakurang na Diyos, Cordero kang Diyos, aki ka naman, ikaw na nagpaparakan mga kasalan at ginawan, kahiraki kami, ikaw na nagpaparakan mga kasalan at ginawan. Ako ang sa mong pakimahirap, ikaw na nagtutugak sa tugan naman. Kahiraki kami, kay kasalan banal, kasalan kagurangnan, kasalan orog kahalanggan. Yesu Kristo, kay ibang Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos. Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakaman, sagod pa man, kaming nakakailing ka nagdadangadang na pagkamundagan sa imong aki, susog sa laman, namimibi, nantataramon, magtaong pagkaherak sa mo, sa mga daing alang-alang na surugoon, tabinuot niyang maging laman kay Beren Maria, asin mag-enot sa mo, sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan, siya na kaiba mong nabubuhay nagahade sa pagkasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Bago dumatong an aldaw nin kagurangnan, isusubol bilang panginot si Propeta Elias. Siya an maandam kandala nin kagurangnan. Ini nahaman kan si Juan Bautista uminabot sa buhay. Bako sana ni Zacarias asin Isabel, kundi iman kan banwaan na Israel. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Malakias. Ipapadara ko ang sakong sugo sa pag-andam kandalan para sako. Dangan ang kagurangnan na sa indong hinahanap, bigla na sanang matunga sa iyang templo. Maabot ang sugo na halina nindong maabot na mahili, asin ipapahayag niya ang sakong tipan. Alagad si Isay ang makakatagal, kung mag-abot na ang aldaw na iyan. Si Isay ang mabubuhay, kung magpahiling na siya. Huli ta makakaagid siya sa makusog na sabon, arog sa kalayo na naglilinig sa metal.
Maabot siya sa paghukom, siring sa sarong naglilinig, asin nagpapagayon nin plata. Siring na linilinigan nin sarong alahero an plata sa kabulawan. Lilinigan man kan sugo nin kagurangnan, an mga padi. Tanganing magdara siya sa iya, kan tamang mga dulot. Dangan, magiging makawiwili ang mga dulot na darakan mga taga-Huda sa Jerusalem sa kagurangnan. Arog ka itong nakaaging panahon. Alagad bago dumatong ang dakula at saka makangirahat na aldaw, nin kagurangnan, ipapadara ko sa indo ang propetang si Elias. Gigibuhon niyang maghahadi, giraray, ang buot kan mga mag-arama, kundi dae niya iyan magibo, ako na ang madatong sa pagraot kan daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga, taan sa indong kaligtasan, haranina. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga taan sa indong kaligtasan haranina. Kagurangnan, tukdoan sa ko ang sa imong mga dalan, tukdoan sa ko ang sa imong mga agihan, tukdoan mo akong maglakaw sa katotoohan, huli ta ika ang Diyos nin sa kong kaligtasan. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga taan sa indong kaligtasan haranina. Marahay sa kamatanos ang kagurangnan, kaya ang mga lagalag tinutukdoan niya kandalan na dapat lakawan. An mapakumbaba, dinadaran niya sa tamang agihan, asin pinapasabot kan sa iyang kabuotan. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga taan sa indong kaligtasan haranina. Pagkamuot asin kaimbudan ang gabos niyang dalan, para sa mga nag-uutob kan sa iyang tipan sa kakabuotan. Mga katuod ng kagurangnan, ang mga may pagkatakot sa iya, ang sa iyang tipan, ipapahayag niya sa inda. Itaasan ang sa indong payo, asin hilinga taan sa indong kaligtasan haranina. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot ang aldaw kan pangaki ni Isabel, si nangaki nin sarong lalaki. Nabaritaan kan sa iya mga katayd, asin mga kadugo. Ang dakulang balaog na iwinaras sa iya kan kagurangnan. Asin nagugma, sinda sa kaibahan niya. Sa ikawalong aldaw, kanaki, nagduman sinda, tanganing sirkunsidaron siya. Nginaranan ko ta na siyang Zacarias, sunod sa ngaran kan ama, alagad nagsabihan sa iyang ina, bako, huwanan ni nga ngaran sa iya. Ta daw, mayo ka maning kadugo na arog kayan ang ngaran, ang sabi ninda. Kaya pinasabot ninda ang ama kanaki sa pagapot kung ano ang bot niyang ingaran sa aki. Nagagad Zacarias nin masusuratan, asin ini an isinurat niya, Juan ang sa iyang ngaran.
nagalasin dagabos. Kanoras man sa nang ito, nakataram na liwat si Zacarias, asin inaumaw niya ang Diyos. Inabtan in takot sa indang mga katuod, asin nakalakop sa gabos na kabuludan nin Huda an Bareta. Dapit sa pangyayaring ini, pinag-isip-isip ini kan gabos na nakadangog, nagsabi sa inda, magiging ano daw ang aking ini, ulit na malinaw na nasa sa iyan, kapangyarihan, kagurangnan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Parang bumabalik tayo sa Adbyento. Nag-ilaw ulit tayo ng Advent thread. We are supposed to be in, ano na kita, Misa de Gallo na baga, di ba? Ang tawag di simbang gabi, Misa de Gallo. That is higher than Advent, no? Anyway, nailawan na, huwag na nating parungon. Mga tugang, importante siguro ang ngaran sa rong tao. Tayo ni ang tema sa dadagog tang Ebanghelyo, manangod sa pag-aki ki Juan Bautista, Isabel. But some of us are giving names to our children, kung ano-ano na. Nyaon ang mga combination kang ngarang kang ama asin ina. So, babae dak, Consuelo. Sa lalaki, Domingo. Short katuntang aya, Condom. Consuelo, Domingo. Condom. O kaya kung crazy sounding na pangaran, bubagtagan sa inutan ni Jose o Maria. Pero paano man yan makukonektan sa dirita sa history of salvation? Kaya nga ini mga nabagkabaranggit ng mga pangaran sa Ebanghelyo, these are all connected to Jesus, to the people Israel. Kung may naharayo kita dyan, pag-iisip tang bako man kita mga part ka ini, nakuta kita nag-celebrate, no? Kaya yung mga agi-aging ini. But because gusto tang maging parte kang history of salvation, tapigdamay man sa mga pigaapod na bako Hudiyo o mga pagano, kita mangkuta suma-adjust sa nasabing kagustuhan kang ama asin ni Jesus na kita maging kairiba sa istorya kang kaligtasan. Kaya niyang sarong enot na punto, what do we see in our names? Sabi, ining ngaran ni Juan, anbot sabiyon, ang Diyos marahayon. God is very good. Kaya nga ni itong inawit ni Zacarias, na sarong salmo o kanta, siring bagakan Magnificat ni Santa Maria, matapos na o kan siya nagbisita sa iyang pinsan Isabel, it recalls God's graciousness on her and the people Israel. Iniman, ganon din ang ibig sabihin na si kagurangnan, dayupot sa iyang mga promesa sa pinili niyang banwa ni Israel. And Zacariah, bilang propeta, nahiling niya ng pagkamundagan sa iyang aki na si Juan, nagpupuon na ang pangako. Kagurang na mautob. Ano pang pangako inayan? Na magkakaigang Mesiyas, asin ililigtas kan Mesiyas, ang banwa ni Israel. Perhaps also the world. Kaya kung ang mga pigtataotang pangaran sometimes deviates us from the real meaning of our being joined to Jesus, ta inibagang kaitong piga sa suggest so mga Kristiyanong pangaran. Nadaradaman kan mga Kastila, kan kita
apod kayan, pig discover o pig conquer kan mga Espanyol. So maybe, so mga nyaon mo niyan na nagdadangog, we can go back to that custom na kung kita may mga bagong aki, we are going to get married and bear children, sana ibalik na po itong mga pangaran, mga Maria, mga Jose, mga pangaran ng Santo, yun po garo yan ang nakakakonekita sa Biblia, sa istorya kan piniling banwaan ni Israel. Although they tawan bigasabi na ang gabos na country, lingawanan sa indang kultura, sa indang ugali. No, I'm not saying like that. Kundi na ang 300 years na pag-conquer sa to o pagdara kang ebanghelyo sa tuya kan mga Kastila sa iba pang mga nationality, siguro enough na to convince us na yuning mga bagay na ini, maski saradit na bagay, nag-uugnay sa tuya duman sa istorya kang kaligtasan. Ikadua, ang buhay ni Zacarias as ni Juan Bautista, maybe also Isabel, the wife, nagpapailing sa to kang triple na structure kang Israel. Kasi nga, man nagko-connect ba kitang digdi. Ano po ining tulong parte kang Israel or Jewish culture or maybe religion, nagre-refer pa ko duman sa paging propeta, paging hadi, as in pagiging padi. Yung bagayan so, pigasabi, nakikisumaro kita whenever we are baptized. Yes or no? Si ang propeta, si Zacarias, ama ni Juan Bautista. And it is also said na ini si John the Baptist mismo, susog sa tinaram ni Kristo, he is the greatest among the prophets. Ninulita siya sa pinakaharani na nagrukyaw kan pag-abot kan Mesiyas, who is Christ Himself. Kaya nga ni, ang pagiging prophet, nagsasabi man na kung bukas ka sa kabutan kang mahal na Diyos, and you always pray, you always reflect, ngayon po so opportunity to listen to God. Nagpapasabong ang Diyos sa mga propeta. Tangaling itong mga tao, maandam. O kaya baga, ining Adviento na pigre-rekolta, pig-celebrata, pig-announce sa to ni Juan Bautista na magbago kita kat sa tuyang buhay. Tanganing, before the coming of the Lord, for the second time, na yun ang last coming, kaigwa kitang panahon na magurop-urop. Are we accepting Christ as the Messiah? Tayo baga dyan na dahil manag-ako, sumismong mga Hudiyo, asin sa mga dahil nagtutubod sa Diyos, sin konsisay pang mga tao. So, importanteng ako ini, o importanteng mag-ibok kitang pag-ako na ini. Takunda sabi baga, nagtutubod sa nakita sa word, sa lips, but in action, mayo. Dinulitan sa rong propeta, another function of a prophet is to denounce what is evil. Kung nahilig kitang sala, i-denounce tayan. Haanggutan ta so nagigibo. Tanganing makabalik sa karahayan.
That is the role of the prophet. Kaya nga baga si Juan Bautista, ginada ni Ading Herodes, tanahiling niya, so ginigibo kay ni. Nakiapid siya sa agom kan sayang tugang na si Felipe. Which is wrong. So pag-denounce niya ini. As in, sa pag-denounce niya ini, ginadan siya o pinagadan while nakapreso. No? So, kadakol bagang dapat i-denounce, lalo na sa Pilipinas, generation after generation, ang mga gumagawa ng kabuktutan, korupsyon, etc. And dahil taman madidinay na kairi pa man kita dyan, nagko-cooperate man kita sa mga ginawa na mga kabuktutan, sa mga maraot na kandidato, pigpa barotuhan ta. So, di lang ba nang ulugan na inosente kita? Kairi pa man kita sa mga kalukuhanaan. Kaya, di kita nagiging maray na propeta. Di kita nagiging Juan Bautista. Na dapat ang sarong propeta, nagsasabi ang tama. Nag-warning sa mga nagigibo ng sala. Na ang salang pigigibo, hindi magtatagumpay. Only the wishes of God. As in, yan ang karahayan, justisya, as in iba pa. Masunod, iyo po ang pagiging hadi. Sa nagkakol na hading na-mensionar sa Ebanghelyo o sa bilog na Biblia, garumayo man na pinadarahan kan anghel ang mahal na Diyos. If you can recall, Hading David, o si Isay pa. Si Hading David, pinatanidan man ni Propeta Nathan. Pero in many instances, wala so garo pag-warn o pagsabi kan mga future na events. Araw baga kayo ng ginibo ni Angel Gabriel announcing to Mary na magiging siyang mother of the Messiah. Tapos kay Zacarias, nang sayang aki, forerunner, kan pagdatong kang Mesiyas. So, pero dahil man ang ulugan ang pagiging hadi, bakong part kan sa tong role na nakuha, natanggap sa baptism. Bako man ba't sabihin mga korona kita, iba kitang mga palasyo, o ano pa man nakaulugan kang hadi. Kundi na ka nag-administer, nagpapalakaw, kan sa imong pamilya, kan sa imong banwan, kung ano man na obligasyon na itinao sa imo. And as such, kasi siyempre maabuso, papailing mo sumaray na halimbawa, nin pagkamot at sin paglingkod. Siring na si Jesus bilang hadi, naging hadi nin grasya, katuninungan, karahayan. So all parents, all heads of offices, businesses, as in iba pa, we are following the function of a king bilang mga binunyagan. Pero kung bilang hadi, kita pa so nagpapailing kansala, abuso, etc. Bako naman po kitang maray na hadi. Ikaw na naman na maray na leader. Dinhuli ta, pinapailing ta, iskandalo, asin iba pang mga maraot na bagay. And finally, padi.
So, propeta, hadi, padi. Sabi naman, bakit sa pagbunyag, ang gabos man na binunyagan, maski suday pig-ordinan, padi. Kaya, maninigo kitang magpangadji. Tansaro sa mga duties kan padi, iyo ang pagpangadji. Bago ba kayo ni pinangaki si Juan Bautista, ano pigsabi? Nag-appear si angel ki Zacarias sa iyang ama na nag-iinsenso. Naka-assign siyang mag-insenso sa templo. Natikban siya, tanakahiling siyang anghel. Tapos, itong pagiging padi ni Zacarias, nag-offer kay insenso. So, pag-insenso ko ba kanina, saro itong function, ang bot sabiyon, ang pig-insensuhan, pigpapabanal. Siring man na pigwiwiri kanin holy water, saro man na pagpabanal. Pero, dahil man bot sabiyon na pinabanal mangya sa altar, magmimilagro na ngaya yan. O kaya ngaya winirikan ka mo, ni Father Tonton, pwede nga akong mag-ibong milagro. No. Ang ba't sabihin sana, na kita gabots, mag-ibokan maray, kaya dapat mga maray kita, mga bless kita. Di ba? Kanina sabi ta, ang ngaranawan, sasabi, ang Diyos marahayon. Kung tinakoy iwan ang ngaranawan, dapat maging maray siya. Tahadi siya sa ang Diyos marahayon. Pinapadagos niya ang karahayanin, mahal na Diyos. So, balikan ta ang pagiging padi ta. Paano ang pagpangadji ta? Nakubaw ka sa TV, nagro-rosary, nasa loob kang St. Jude, nagsi-cellphone. Ganon ba ang pagiging hadi mo o pagiging padi? Nag-offer ka ng prayer, and yet, nag-sponsor, gusto mo, banggitin sa pangaran mo, banggitin sa radyo, banggitin sa social media, etc., etc. Narang sabi ni Lord, na-receive na ang sa indong hinahagad, sa gusto na nindong umawon, digdi pa sana sa daga. Pero ang gusto ni kagurangnan, dumang kita umawon, sa langit. Itong destination ta. Ang gusto tatana naman, anticipated. Ngayon na, now na, ang pag-umaw. Pero pag nakapangadji kita mga kapatid, kay Pon, so Diyos ang pag-uumaw, hindi tayo. Hindi ba? So sa tulong iyan, kung naaraman ta, sa ginigibot ta, enough na to make us better Christians. Taduan baga nag-upod ng Christianity ta sa baptism. Kung nga mo yung gabos na after you're baptized, you become a prophet, you become a priest, and king, matultol ka sa buhay mo. Pero kung pinapasiwara ta sa naiyan, especially for example, ang kukulin mo mga ninong-ninang, super yaman, taga-abroad, mayaman, etc. Sisaya naman ang pigatawan tang importansya. Bago na naman sa pag-baptize, kundi so perang makukuha. Corrupt na naman kita. Naligawan ta na naman so karahayan. So, anong gagawin tango yan na Adbyento, simbang gabi, nag-promise kita sa kagurangnan na mabago na kita. Haliun ta na ang mga isip na iyan, nasala. Magpandi kita. So, ang nang ba't sabihin kan, prophet, king, asin, padi. Kaya naman sana nag-iikot po ang buhay ta bilang Christian, bilang Katoliko. So every time we attend to Mass, isipon ta that we are fulfilling the priestly function
both the lay people and the ordained people. Bako pong iba-iba ang mga purpose. Parang yung maipakita ko, Father, sa bago kong damit, sa bago kong watch, sa bago kong sapatos. Hindi po yan ang purpose. Kundi maging banal tayo. Makilala natin ang Panginoon na nabuhay, napakasimple. Si San Juan, napakasimple. Lalo na si Mama Mary. But what do we do to Mama Mary? Digo para San Juan takialahas na hindi naman ganyan si Mama Mary. Di ba? We are living in lies, not truth. Binabago natin ang nasa Biblia. Dapat, nandun kita sa katotohanan. Tapos si Jesus, sabaga, katotohanan. If Jesus is the way, the truth, and the life, ganon din ang gawin natin sa buhay natin. Maging tayong truth, maging life, maging way to heaven and to one another. So ayoko nang dagdagan pa ito. Tapat na ito para tayo magnilay-nilay. I hope you do not get angry with me, but it is for the sake of correcting all of us. So sana sa pagdating kang Mesiyas na mumumundag, bako na sa sabsaban, kundi sa mga puso natin, tayo ay maginang mga mabait, maginang mga maray. Bako na po sa nagmamaray-marayan, kundi tunay na maray. Amen. Nagtindog na kita sa pagpayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa Sarong Diyos. Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ti Birhen Maria, asin na nitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, inapod sa ni Zacarias ang akin niyang Juan. Buot sabiyon, ang Diyos marahayon. Nagsasarig sa karahayan kan Diyos, kita mamaibi, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an mga lideres kan simbahan, asin gobyerno, maging tunay na tanda kan pagkamarahayon kan Diyos sa saindang danay, asin mamomoto na paglingkod sa banwaan kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing pangatamanan mi ang samong ngaran asin dignidad bilang Kristiyano, asin mabuhay susog sa mga padungga sa bunyag. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamilya mabago kan sa indang pagkamuot, pagkadayupot asin pagtabang sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, maranga kan mga pamibi asin isog buot kan mga pamilya asin katuod ninda,
mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan makalaog na sa harong kang satong amang langit nun, mamiibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan na Diyos, ang buhay ni Juan Bautista, magdaralugod sa mo sa urog na kabanalan. Panua kami kan sa iyang espiritu, mantang naglilingkod kami sa banwaan mo. Iniinagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Buksan na asin linigan, pusong may kapundian. Tamahabot na si Kristo sa tuyang kagurangnan. Magtulog kita sa iya, kaining banal na atong. Gabos magrukyong, gabos magumaw, sa Diyos na makakamhan. Nauugmaan banwaan, nauyan na siyang unyan. Anhanerin karamayan, sa bilang ng hinahan. Uramon siya biyaya, asin kaginhawahan. Kayaan gabos magsalit sa Diyos na makakamhan. Kayaan gabos magsalit sa Diyos na makakamhan. Magpabibi ko mga tugang tanganining sa ko asin sa indong atang, mga kamanlugod kan Diyos amang makakaman. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining dulot mo para sa mo, tinawan kang kapanawan kan Diyos no na pagsamba, maging urog na maninigo, para sa mo tanganing malinig ang isip, magsilibrar kami kapag kamundagan sa mong paratubos, uli man sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamandadaing kasagkoran, sinsarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin mag-arubay sa imo. Ta si Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niya ang bugtong mong aki, sa lindungan Espiritu Santo, siring man, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinadakop niya an sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran si Jesucristo sa mong kagurangnan. Uli sa iya nag-uumaw ang mga santos, ang mga angeles, sa imong kabanalan, nagsasamba ang mga luminasyones, nagtataki ang mga potestades, at mga virtudes ng kalangitan, sin mga palala na serafines, sarabay na nag-silibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kaming ipagbuot makasanong sa indaan sa mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairibang nagsasabi.
Kagurangnan, yung kanagadan banal, barabo din gabos na kabanalan, kaya yung mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring na buot, pinagpasalaiban sa pasyon, ng kuwaning tinapay, si magpasalamat, binaakini, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainayan sa kuyang hawak na idudodot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayang magkangkalis, sigurari na pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, si mag-inom kaini, tainayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindani natipan na papaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurangan, ipinapamaretaya mo ang pagkabuhay mo, iwan Pinapahayag sa Lord na ikaw Kaya kami nagurumnong sa iyong pagagadaan, sin pagkabuhay liwat ng dudulot sa iyong mga gurangdaan, kayong tinapay nin buhay, sing kalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagikimayra kami nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak kasin dugo ni Kristo. Pagsararoon, kan Espiritu Santo, kirong dumakagurangdaan, sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, sa mong obispo, si Joel, si nga gabos na klero, si Ringman giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini, sa nga gabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami tanganing kaibahan Santa Maria Bire na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Jose, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, mga martires kan China, singabos na santo sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw sa pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, nga ngahas kitang magsabi. Naman niya Dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdaton kaharian mo,
sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mangkal daw niyaman, katuninungan. Tanganin kami natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan ugmang paglao masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulitas sa imong kaharian, kasilan kapangyarihan, siring at kamurawayan, sa mga So, Kristo kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indoon sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo, haray pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, ka nabubuhay nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. tuninungan kang kagurangnan, mapasaindo, sagod paman. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kantanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan ginawan, kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan kan ginawan, kairaki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang ng mga kasalan. Kawin kami ng katuninungan. Mga tugang ngayon sa kagaran ng Yesu Kristo, ang inanunsyar, pinoklamar ni Juan Bautista sa iyang pagdatong. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang ang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asin ang sakong kalag mauumayan. Mga tamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Naglalakaw sa lingkong kinaman, ngunyan nakahiling kan liwanag ng katubos, ngunyan makaparang buhay ni kadikluman, nakanaang sa kabos manira.
Maluhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hubileyo. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat samo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago samo, na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa baagong langit asin baagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga pirigrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katoninongan kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kami nabasog kan langit no na atang, kay raking warasan ngan sa imong katuninongan. Tanganing magandam kaming magsabat sa pinakaurog mong namumuta na aki na madatong, daraan nagliliwanag na ilawan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin ikadawang koleksyon para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Sa maawat po maging Aguinaldo Mas sponsor, igwa pong fundraising activity ang sa tuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo, kung saan i-offer po ini sa offertory. Ang parol may kantidad na 1,000 pesos asin 500 pesos. Para sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Iniimbitaran man po kamo na mag-atindir nin Misa de Gallo sa aga, Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Ang satuyang celebrante, iyo po si Bishop Joel Z. Bailon. Sa Disyembre 24, aldaw nin Miyerkules, ang misa para sa solemnidad kan pagkamundag ni Jesus o Misa Bihilya, gigibuhon sa oras na alas 8 sa pagkabanggi. Asin sa Disyembre 25, aldaw nin Pasko, ang mga schedule kang misa iyo po ang mga minasunod, alas 8 asin alas 9:30 sa pagkaaga, ala 1:45, alas 3 asin alas 4:30 sa pagkahapon, asin alas 6 sa pagkabanggi. Siring man available na po sa parish office ang 2026 St. Jude calendar. Diyos mabalos po. Matinog na kita sa unang bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, San Judas Tadeo, si Virgen Maria, inaning kaligtasan. Kamo asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning to Father.